מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף כ"ג עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ב עמוד ב' די לעצטע דריי שורות. תנו רבנן, חכם שמת. מ'האט שוין אנגעהויבן צו רעדן ווען דער רבי גייט אוועק פון דער וועלט, דער אב בית דין גייט אוועק פון דער וועלט, דער נשיא גייט אוועק פון דער וועלט, און יעצט גייט די גמרא אביסל מער אריינגיין אין די דינים. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, חכם שמת, דער חכם, דער רב פון א בית מדרש ער איז אוועק, איז בית מדרשו בטל, זיין בית מדרש, יעצט איז די צייט צו געבן הספדים, יעצט איז נישט די צייט צו גיין מאכן שיעורי תורה, עס איז בטל, מען גייט נישט לערנען אויף דעם פלאץ, די חבורה וואס האט פלעגט לערנען מיט אים, זענען געווען מחובר צו אים, זאל נישט נוצן די צייט, אה, יעצט איז צייט צו לערנען, מען קען נישט רעדן, מען קען נישט דערציילן, ניין, זאלסטו וויסן, יעצט איז צייט צו געבן הספדים, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, בית מדרשו בטל. און פשוט פשט מיינט עס פאר די גאנצע שבעה, די גאנצע זיבן טעג, ווילסט גיין לערנען, גיי אהיים, לערן מיט א חברותא צוזאמען שטילערהייט ערגעץ, אבער דער בית מדרש, דא דארף מען שפירן מען האט פארלוירן די מנהיג, און פאר דעם זאלסטו וויסן, בית מדרשו בטל. אנדערע זאגן ס'מיינט נישט זאגן די גאנצע שבעה, ס'מיינט נאר צו זאגן יענע טאג, דעם ערשטן טאג, נאכדעם וואס ער איז אוועק, דעמאלס איז עס בטל. אב בית דין שמת, א מדריגה ארויף, די אב בית דין איז אוועק, דעמאלס כל בתי מדרשות שבעיר, שבעירו בטלין. די אלע בתי מדרשים, וואס ער איז דאך געווען די אב בית דין פון די גאנצע שטאט, און פאר דעם זאלסטו וויסן אלע בתי מדרשים, יעצט איז די צייט צו גיין מאכן אבילות, צו מאכן הספדים, און פאר דעם זאלסטו וויסן זענען אלע בטלים. ונכנסין לבית הכנסת, די וואס קומען אין שול דאווענען, דארטן מאכט מען אויך נאר שינוי, ומשנינן את מקומן, ומשנין את מקומן, מען טוישט די פלעצער דארטן, היושבין בצפון יושבין בדרום, היושבין בדרום יושבין בצפון. דאס הייסט מען וויל ווייזן מען האט פארלוירן דעם מנהיג, מען האט פארלוירן דעם מענטש וואס האט געפירט די שטאט, ביז יעצט האט מען קען גיין פרעגן די דעת תורה פון אים, פרעגן וואס איז ריכטיג, וואס איז די וועג וואס דער אייבערשטער וויל פון אונז, איז עס רעכטס איז עס לינקס, יעצט האט מען דאס פארלוירן, איז פאר דעם מאכט מען אויך אין בית מדרש צו ווייזן וואס מען האט דא פארלוירן, טוישט מען אויס די פלעצער פון צפון צו דרום, צו דרום צו צפון, פון רעכטס צו לינקס, צו לינקס צו רעכטס, צו ווייזן קוק וואס מען האט דא פארלוירן, אונזער מנהיג דאס האט מען יעצט פארלוירן. נשיא שמת, א העכערע מדריגה די נשיא איז אוועק, דעמאלס בתי מדרשות כולן בטלין, אלע בתי מדרשים וואס זענען געווען אונטער אים, אלע בתי מדרשים וואס קענען צוקומען צו אים, צוויי פארשידענע פשטים, דאס הייסט זיי קענען צוקומען, זיי קומען הערן דא די הספדים, זאלסטו וויסן זענען אלע בטלים. ווייטער מען וויל ארויסווייזן דאס איז יעצט א צייט צו גיין מאכן הספדים, צייט צו רעדן פון דעם מנהיג, צייט צו רעדן פון דעם נשיא, איז פאר דעם זאלסטו וויסן בתי מדרשות איז כולם בטלין. און נאך מער ווי דאס, ובני הכנסת, די שולן דארט וואס מען פלעגט דאווענען, נכנסין לבית הכנסת, מען קומט טאקע אריין דארטן, אבער נישט צום דאווענען, נאר וקורין משבעה מען גייט ליינען ספר תורה, שבת וואלט מען געליינט זיבן עליות, אין די וואכן וואלט עס נאר געווען די דריי עליות, ויוצאין און מען גייט ארויס, דאס הייסט מען מאכט נישט קיין תפילה בציבור דארט אין שול. אנדערע זאגן מען קען גיין צו די בית האבל דאווענען, אנדערע זאגן מען דאווענט ביחידות, מען וויל ווייטער ווייזן, קוק ווער איז אוועק דא, יעדער זאל כאפן וואס טוט זיך דא, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, קורין שבעה ויוצאין און מען גייט ארויס. איז רבי יהושע בן קרחה, רבי יהושע בן קרחה אומר זאגט ער לייגט ער צו און ער זאגט, לא שילכו ויטיילו בשוק, יעצט וואס נישט דא קיין מנין, מיינט נישט מען גייט יעצט מאכן א לעבן, אה לאמיר גיין פאר שפאצירן, לאמיר פארברענגען אביסל, ניין, אלא יושבים ודומין, די צייט דארף מען אויסנוצן צו טראכטן און אריינקלערן, וואס קען מען זיך לערנען פונעם מת, וואס מען האט דא פארלוירן, און פארשטיין וואס טוט זיך דא, די מצב וואס מען איז יעצט דא אריינגעפאלן אין. ווייטער נאך א הלכה שטייט דא, ואין אומרים שמועה ואגדה בבית האבל, אז אויכעט הגם די אבל אליינס ער קען דאך נישט לערנען, איז אויב מענטשן קומען באזוכן דא בבית האבל, קומען זיי מען גייט רעדן און לערנען, זאלסטו וויסן דאס איז פאלש, און נישט סתם רעדן און לערנען, עפעס א סוגיא אדורכנעמען דאס קען איך נישט, נאר אפילו סתם א שמועה, א דבר הלכה, אגדה, זאלסטו וויסן דאס סארט זאכן בבית האבל, דאס איז נישט די פלאץ יעצט צו גיין רעדן אין תורה, דאס איז א זאך וואס משמח, עס נעמט אוועק פון די אבילות, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז נישט די ריכטיגע זאך דא צו טון. אבער אמרו עליו על ר' חנניה בן גמליאל וואס ער איז זיך חולק, שהיה אומר וואס ער האט געזאגט, שמועה ואגדה בבית האבל, ער האט געזאגט זאלסטו וויסן דבר הלכה, אדער סתם אגדה לערנען בבית האבל, זאלסטו וויסן די זאכן זענען מותר. אפשר דורכנעמען א גאנצע שטיקל תורה, מאכן א גאנצע פלפול, זיך אריינלייגן אין א סוגיא. פיין, דאס קען מען נישט, דאס איז ממש משמח. אבער נאר גיין זאגן א שמועה, א דבר הלכה, זאלסטו וויסן דאס קען איך יא גיין מאכן בבית האבל. תנו רבנן האבן געלערנט אזוי, אבל שבת ראשונה אינו יוצא מפתח ביתו, די ערשטע וואך פון זיין אבילות, דאס הייסט די גאנצע שבעה, ער גייט נישט ארויס פון זיין שטוב. שניה די צווייטע וואך יוצא קען ער שוין ארויסגיין, אבער ואינו יושב במקומו, ער וויל ווייזן אז ער איז אבל, מענטשן זאלן קומען מנחם זיין, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען ער קומט אריין אין בית מדרש, ער טוישט זיך פלאץ. איז פון די גמרא דא שטייט נאר די צווייטע וואך, ווייל למעשה אונז פירן זיך די גאנצע שלושים ווען ס'איז געווען סתם א קרוב אדער א גאנצע יאר ווען ס'איז געווען ביי טאטע מאמע. יעצט שלישית איז די דריטע וואך, יושב במקומו דעמאלס גייט ער שוין צוריק אויף זיין פלאץ, אבער ואינו מדבר, דאס הייסט מ'זעט אויף אים ער רעדט שוין ווייניגער, דאס הייסט ער מוז זיך האלטן רואיג, נארמאל איז א מענטש וואס טוט און ער מאכט און ער פירט, ואינו מדבר, ער זאל נישט רעדן די נארמאלע וועג וואס ער רעדט, דאס הייסט זאל רעדן ווייניגער. רביעית, די פערדע וואך, דעמאלס הרי ככל אדם, דעמאלס ווערט ער צוריק ווי יעדער אנדערע. איז די ראשונים זענען מסביר די שלישית די דריטע וואך, מיינט נישט אז איך מוז האבן א גאנצע וואך מעת לעת. דאס הייסט לאמיר מאכן א חשבון אזוי. לאמיר זאגן איינער איז אוועק אויף א מיטוואך, איז די ערשטע וואך גייט פון מיטוואך א גאנצע וואך. צווייטע וואך האסטו נאכאמאל א גאנצע וואך. יעצט די דריטע וואך, דאס ציט זיך נאר ביז שבת. די גאנצע וואך ביז נאך שבת, דעמאלס זאלסטו וויסן, יושב במקומו בית מדרש, אבער ואינו מדבר. און דעמאלס גלייך נאך שבת, דעמאלס הייבט זיך אן די פערדע וואך, און פאר דעם רביעית הרי ככל אדם, דעמאלס איז צוריק צו נארמאל. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, לא הוצרכו לומר שבת ראשונה לא יצא מפתח ביתו. רבי יהודה טענה'ט, צו קומען זאגן אז די ברייתא קומט מחדש זיין, די וואך פון די שבעה גיי נישט ארויס פון דיין שטוב. און אויף דעם טענה'ט רבי יהודה ס'איז פשוט, ניין אוודאי נישט, מענטשן קומען דאך דא מנחם אבל זיין, פארקערט ער מוז זיין אינדערהיים, די איינציגסטע סיבה פארוואס זאל ער ארויסגיין איז אפשר גיין מנחם אבל זיין א צווייטן נאך דריי טעג האבן מיר געלערנט, אפשר פאר דבר אבד, אבער סתם אזוי ארויסגיין אוודאי קען ער נישט, און פאר דעם האט די ברייתא מוז מען קומען זאגן שבת ראשונה לא יצא מפתח ביתו דאס איז פשוט, פארוואס שהרי הכל נכנסין לביתו לנחמו, און פאר דעם זאגט ער דאס קען נישט זיין, און וועגן דעם טענה'ט ער זאלסטו וויסן דו האסט דא א טעות מיט איין וואך. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די ערשטע וואך אוודאי דארפסטו זיין אינדערהיים, און אויף דעם זאגט מיר יעצט די ברייתא, די ערשטע וואך איז אדורך געגאנגען, אלא שניה יעצט די צווייטע וואך, נאך אלץ אינו יוצא מפתח ביתו, צווייטע וואך גייט ער אויך נישט ארויס, שלישית יוצא קען ארויס גיין ואינו יושב במקומו, אבער מיט א שינוי צו ווייזן, קוק איך בין א אבל, צו דערמאנען דעם עולם. רביעית, אויפן פערטן וואך, דעמאלטס יושב במקומו ואינו מדבר אבער רעדט שוין ווייניגער. און יעצט חמישית, אויפן פיפטע וואך, הרי ככל אדם, יעצט ווערט ער צוריק ווי יעדער איינער, א וואך שפעטער. און פאר דעם זאגט רבי יהודה, צו גיין זאגן די ערשטע וואך, דאס איז פשוט, אלא מאי דארף איך אלעס אפשטופן מיט איין וואך, און פאר דעם זאלסטו וויסן ערשט די פיפטע וואך גייט ער צוריק צו נארמאל, און נישט ווי די ערשטע שיטה האט געהאלטן גלייך נאכן פערטן וואך. תנו רבנן האבן געלערנט אזוי, כל שלושים יום, די ערשטע דרייסיג טעג לנישואין, א מענטש קען נישט חתונה האבן דעמאלס, דאס הייסט מען טאר נישט חתונה האבן די ערשטע, ביסט אין די שלושים, קענסט נישט גיין חתונה האבן דעמאלס. מתה אשתו, אויב ער איז יעצט א אבל פארוואס ווייל זיין ווייב איז אוועק, דעמאלס איז דאס לענגער, אסור לישא אישה אחרת, קען נישט גיין חתונה האבן מיט א צווייטע פרוי, עד שיעברו עליו שלשה רגלים. דאס הייסט צו זאגן אזוי. אז דו האסט א ברודער, האסט א שוועסטער, האסט איינער וואס איז אוועק פון דיינע קרובים, נישט דיין ווייב, ביסט טאקע אין א מצב פון אבילות, אבער דו אליינס דארפסט חתונה האבן, זאלסטו וויסן קענסטו חתונה האבן גלייך נאכן שלושים. אויב אבער דו ביסט א אבל ווייל דו האסט פארלוירן דיין אייגענע ווייב, און יעצט ווילסטו גיין חתונה האבן נאכאמאל, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דא דארף איך שוין ווארטן לענגער, עד שיעברו עליו שלשה רגלים. און אויף דעם דא עטליכע פשטים, אדער ערשטנס, אז דו ווייסט נישט די שלש רגלים, נישט מטעם אבילות, נאר מטעם געפיל, דו האסט יעצט פארלוירן דיין לעבנס פארטנער, דו האסט פארלוירן דיין ווייב, און פשוט גייסט גלייך חתונה האבן? ס'האט נישט קיין פשט, וואס? גייט דיך אזוי נישט אן? איז וועגן דעם דארפסטו ווארטן די שלש רגלים. דאס הייסט, ווייז נישט כאילו ס'גייט דיך נישט אן, ס'גייט דיך אן, האסט פארלוירן דיין ווייב, איז ווארט, אביסל ישוב הדעת דארפסטו האבן. אנדערע ווילן זאגן אז מ'זאל נישט פארלירן די ליבשאפט, די מינוט ס'גייט חתונה האבן א צווייטן אה לאזטו זי אפ און finished. וועגן דעם זאלסטו וויסן, מטעם די געפיל פונעם מענטש זאלסטו וויסן דארפסטו ווארטן עד שיעברו עליו שלש רגלים. רבי יהודה אומר רבי יהודה קריגט זיך און ער זאגט, רגל ראשון ושני, אסור. טאקע די ערשטע צוויי רגלים דעמאלט איז עס אסור, די סדר מאכט נישט קיין חילוק אבער ס'מוז זיין אדורכגיין צוויי רגלים, דעמאלט זאלסטו וויסן דאס איז נאך אלץ אסור. שלישי מותר. ער האט נישט געהאלטן מ'דארף ווארטן אויף דריי רגלים, דו ווארטסט נאר צוויי רגלים זאלסטו וויסן דאס אליינס איז מותר אויך. ואם אין לו בנים, אויב האט אבער נאכנישט מקיים געווען די מצוה און האט נאכנישט קיין זון מיט א טאכטער, דעמאלס מותר לאלתר, מותר לישא לאלתר, מותר לישא לאלתר מעג ער גיין חתונה האבן ס'הייסט ער ענדיגט די שבעה, און שפעטער קען ער גיין חתונה האבן, אנדערע ראשונים וועט אביסל לערנען אנדערש, דא עטליכע פשטים אויף דעם. פארוואס? און פארוואס געב איך דיר א היתר טאקע דא? משום ביטול פריה ורביה, וויבאלד דארפסט דאך מקיים זיין די מצוה פון פריה ורביה, דו האסט דאך נאכנישט געהאט די קינדער. איז אוודאי יעצט די ווייב איז אוועק, אבער כדי צו מקיים זיין די מצוה, אויף דעם פארקוק איך די אלע זאכן וואס מ'האט פריער געזאגט, און זאלסטו וויסן, זאגט ער, מ'מעג גיין חתונה האבן גלייך. נאך א זאך, הניחה לו בנים קטנים, אויב זי האט אים איבערגעלאזט קליינע קינדער, איז אויך מותר לישא לאלתר, קען ער גלייך חתונה האבן, מפני פרנסתן. פאר א טאטע אליינס נאכצוקוקן די קינדער איז זייער שווער, טאטע גייט צו די ארבעט, ער איז אריין ער איז ארויס, ער קען עס נישט אליינס מאכן, ער דארף האבן א פרוי וואס זאל זיין דארטן. איז פאר דעם האט דא קליינע קינדער, די קליינע יתומים, סתם זיי איבערלאזן און זאגן אך, מוז ווארטן, אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, אין אזא פאל מותר לישא לאלתר מפני פרנסתן. דערציילט די גמרא, מעשה שמתה אשתו של יוסף הכהן, יוסף הכהן האט פארלוירן זיין ווייב ערב פסח, ואמר לאחותו און געזאגט צו זיין פרוי שוועסטער בבית הקברות נאך אינעווייניג בית הקברות, לכי ופרנסי את בני אחותך, גיי איך גיין חתונה האבן מיט דיך, so, דו קענסט נעמען, געב אכטונג אויפן קינדער שוין. בשעת מעשה נאך אין בית הקברות האט ער שוין גערעדט פון דעם. זאגט די גמרא ואף על פי כן לא בא עליה, הגם טאקע זי האט אנגעהויבן צו נאכקוקן אויפן קינדער, אבער ער האט נאכנישט געקומען צו זי, ס'הייסט נאכנישט געהעריג חתונה געהאט מיט זי, אלא לזמן מרובה, נאר נאך א שטיק צייט, פרעגט די גמרא מאי לזמן מרובה, אמר רב פפא לאחר שלושים יום, ס'איז אדורכגעגאנגען די שלושים יום, דעמאלס ערשט האט ער חתונה געהאט מיט זי. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, כל שלושים יום לגיהוץ, גיין אנטון פרישע קליידער, געביגלטע קליידער, יעצט גיהוץ מיינט נישט ממש געביגלט ווי אונז מיינען מיט דאס געביגלט, נאר גיהוץ קען מיינען צוויי וועגן, אדער מען לייגט עס אויף א טיש, און שפעטער מיט א שטיין רייבט מען עס, דאס איז ווייט נישט אויף שיין צו גלאטיג מאכן, ס'איז געווען מער אויף אויסצורייניגן דעם קלייד, אדער קען עס מיינען מען גענוצט אזעלכע שטארקע חומר ניקוי, מיט זאכן צו גיין וואשן די קליידער זאל זיין גוט און ריין, דאס איז געווען עפעס א וועג פון גיהוץ. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, גיין אנטון קליידער וואס זענען גוט אויסגערייניגט געווארן, זאלסטו וויסן דאס איז אסור די גאנצע שלושים. און אויף דעם לייגט ער צו, לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין ווי אזוי מאכט מען גיהוץ, וואס איז אסור, דאס איז אחד כלים חדשים, סיי מ'האט גענומען א נייע קלייד, מ'האט עס גוט אויסגערייניגט אויף די וועגן, אדער אחד כלים ישנים, אדער אלטע קלייד וואס מ'האט גוט אויסגערייניגט, ס'הייסט מ'האט געמאכט אויף גיהוץ, די פראבלעם הייבט זיך נאר אן אז יוצא מתחת המכבש. אויב מ'האט שפעטער געפרעסט, דאס הייסט מ'האט שיין געפאלדט דעם קלייד נאכדעם וואס מ'האט עס גוט גערייניגט, און מ'האט עס אריינגעלייגט אין א מכבש, געווען עפעס אזא פרעס וואס האט עס ממש אויסגעמאכט, ס'האט אויסגעזען ממש ווי א שיינע נייע בגד, דעמאלס איז דאס א פראבלעם פאר די אבל. די אבל זאל זיך גיין משמח זיין, קוק גיי מיט שיינע קליידער, דעמאלס איז דאס א פראבלעם. אבער אויב דעם מכבש האט מען נישט געטון, זאלסטו וויסן, נישט קיין חילוק וואס דו האסט דא א קלייד, א אלטע קלייד, א נייע קלייד, דאס איז נישט קיין פראבלעם. האסט יא געטון מכבש, לאמיר גיין מיט די מהלך פון די גמרא, ס'איז דא אנדערע מהלכים, אבער אויב האסט יא געמאכט מכבש גייט נישט אן ס'איז א נייע קלייד א אלטע קלייד, האסט געמאכט גיהוץ, שפעטער האסטו געמאכט מכבש, זאלסטו וויסן, איז דאס א פראבלעם קען מען דאס נישט גיין טראגן אין די שלושה. רבי אומר, רבי זאגט און ער באשרענקט אביסל און באגרעניצט אביסל דעם איסור, און ער זאגט לא אסרו אלא כלים חדשים בלבד, ער זאגט ניין, אלטע קליידער קענסטו מאכן וואס דו ווילסט, האסט געמאכט די כיבוס און שפעטער האסטו געמאכט מכבש האסט געפרעסט, אה ס'מאכט גארנישט, ס'איז אלטע קליידער, ס'קומט קיינמאל נישט ארויס אזוי שיין, פאר דעם זאלסטו וויסן ס'איז בכלל נישט קיין פראבלעם. ווען איז דא א איסור דאס נאר אלא כלים חדשים בלבד, ביי נייע קליידער וואס מ'האט געמאכט גיהוץ אויף זיי שפעטער האט מען געמאכט מכבש מ'האט עס געפרעסט און ס'איז א נייע קלייד, אה אויף דעם זאלסטו וויסן אין די שלושים אזא קלייד קענסטו נישט טראגן. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, לא אסרו אלא כלים חדשים, מען האט נאר גע'אסר'ט כלים חדשים, אבער לבנים בלבד, נאר ווייסע קליידער. דאס הייסט ער לייגט צו נאך א קולא, נאך לייכטער. נישט נאר סתם כלים חדשים איז אייביג okay. וועלכע סארט כלים חדשים איז נישט okay, דאס איז ווייסע קליידער נישט okay. איז עס נישט ווייס, דעמאלס אויך זאלסטו וויסן ס'איז נישט קיין שום פראבלעם אפילו ס'איז געפרעסט. דעם דערציילט די גמרא אביי נפק בגרדא דסרבלא. אביי איז ארויסגעגאנגען די שלושים איז ארויסגעגאנגען מיט אזא מאנטל וואס איז געמאכט געווארן פון צמר סרוג שיין געקעמטע צמר, אבער ס'איז געווען למעשה א ווייסע קלייד, אבער ס'איז געווען א אלטע קלייד, און פאר דעם וויבאלד ס'איז למעשה געווען שיין געביגלט, ס'איז געווען מכבש מ'האט עס שיין געפרעסט, און אויף נאך אלץ איז ער געגאנגען מיט דעם, פארוואס ווייל ער האט געהאלטן כרבי, הייסט אפילו ווי רבי וואס ער האלט, זאלסטו וויסן אז בגדים חדשים זענען אסור, אבער דא איז געווען א אלטע קלייד, ס'איז טאקע געווען שיין, ס'איז געווען א שיינע שיינע קלייד וואס איז געגאנגען, אבער וויבאלד ס'איז געווען א אלטע, האט ער געהאלטן נישט קיין שום פראבלעם, קען איך גיין און אפילו רבי וועט אויכעט מסכים זיין ווייל חדשים איז א פראבלעם אבער אלט איז נישט קיין שום פראבלעם. צדיק גמור נאך א מעשה, אז רבא נפק בחמיצתא רומייתא סומקתא חדתא, איז ארויסגעגאנגען מיט א נייע שיינע קלייד, א רוימישע קלייד, א רויטע קלייד, מיט דעם איז ער געגאנגען, שיין געביגלט, שיין געפרעסט, אלעס שיין געמאכט געווארן אויף דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא פארוואס האט ער דאס געטון? ווייל ער האט געהאלטן כרבי אלעזר ברבי שמעון, אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון, אז די פראבלעם איז נאר נייע, יא ס'איז געווען טאקע ניי, אבער פראבלעם איז נאר ניי און ווייס, דאס איז נישט געווען קיין ווייסע קלייד, ס'איז געווען א רויטע קלייד, פאר דעם זאגט רבא איין מינוט, איך ווייס איך בין דא אין די שלושים, אבער למעשה איך האלט ווי רבי אלעזר ברבי שמעון, און פאר דעם זאלסטו וויסן איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, האט ער געטראגן אזא סארט קלייד.